di hamo kamanginan kuilo tapakilalahon inabalagani polong tokoh pakirimon di debata margi detupukon inalaho bagiku nak rasa hati itu sadaringanan dalam silaturahmi jala sarobang mai tu hadirio ni epistil manang evangelium naga Benjamita si pasahakota tu batikian minggu nanetro molo songoni inabalgani kolong dohot asinirokan di debata tiap kata hati boi bungu di Sion dohot di Yerusalem tentu naga catatan dan perjolo dan naga toleransi mana tuh kejahatan dan naga menutupi ibana tari untuk kejahatan alai justru marhidei naing gabe patar salurutna moro tabereng ayat 10 bidui tungpungu akka parzahati di Yerusalem. Nah ini debata tapamarat siang ayat pertuli di ayat 10 bidui dambe paibut tonon nasida atakan niroha dinasida najati. Jadi nama jolo ikon hinabalgani asing rohani debatado dohot kolong nana tardobihi jumuro mian di bagasam kita dinalaho mangatus itu pukon dohot majamita hosak. Kalau enggak kita bisa menjadi menghakimi orang lain. Dan Tuhan tidak mengundang kita untuk menjadi hakim terhadap saudara kita yang lain. Iduna perjulungan. Jadi asa khot ibana rupani di habeahan na jumulo dungi dapat ma uno manang na pinangiluna. Marubuk tu na pinasahat ni amang sibarani nak kini asaliling ruas tanah sida amang razumat tado na manugunugu hita tu nasida dangkola di konteks RPB gabetaro nasida ditutug jala sati kosna molo jujur kita ganuh tu kaulau tabe kita do na RPB di si molo RPB ruas ta ai diri tado nasida jala ikon dokonok kudo ikon gade sifat kihonok tadi jala malunung na sangat tu tingkat nasi songoni pangat tu syok tataringot tu RPBI na sangat tu ruasta tentu hakolongan taru nasida jala ikon togu-togota di masa dan suasana RPBI asa memang unang makilala nasida somon halak na tarujun jala naga be takuhum inorhon ni RPBI molo sian dasor ni RPBI molo tajaha RPBI justru sebenarnya RPBI itu adalah merupakan aplikasi dari pemahaman cinta dan kepedulian Allah terhadap orang-orang yang menerima siasat gereja atau RPBI itu sendiri sesuai dengan pelanggaran yang mereka lakukan. Nah dumingkan sebenarnya si suku tonota keberatan do na bersangkutan ini di RPBI mengnara
manang di jalo ibana do RPPI sian lasni rohani ibana jala di rezumi rohani ibana naung gabi manudda manang mangulahon hasalani mana dia doban di debata ya do pengalamanku tiki makubas di simar mata arong ono palak sa keluarga lo tujagung mangido asa di RPPI. Jadi narumikot amang bodo memang tarjaloroha somon nani dok nyamangi. Sebegitu mudahkah kita menghakimi orang lain dan menjatuhkan hukuman yang seperti itu? Bahkan paling ironisnya lagi, kita tidak perhatikan dan kita tidak gembalakan. Bubuk tusi ditogi otur pukodo kita amang asa sama-sama bergumul meletup pemasak karena si songoni sianaka puasni kuriatai macelingga dua mang nah ni dok nyamangi molotung adong karwas tanokan RPP bodo tabain pertemuan sesahali itu nasida asa unang buti tutu tapacalang setabi akanau ona RPP nah mangikut amang doho tamenang molo taida hinabal gani holong ni rohani debata pahipuhon akapar jahati tusada inganan jalaga behibana nababadiahon ima di Sion dohot di Jerusalem taida mai nabarjolo sian ajakani say mulak mahamu akka nabar baliki. Ini adalah merupakan pengumuman resmi kepada kita semua. Ya, mau lo makilala lo kita jol mana guruju jalan nabadia tapi kok pola mula. Alai alak nama kilala bahwa kita juga tidak benar di hadapan Allah. Semua kita Tuhan ajak untuk pulang. Mulak sian dalatai jalaga tudalhon matopakon dalan naung tinutuhon ni debatan dopak kita. Jadi amang doa taminang tagaris bawahi ma ajakani mulak mahamu ale akan namar baliki. Nabadua ko namang doa taminang garis bawahi hamu madisi halapokku. Mula makilala kita disudiakan pelanggaran narung di kita di alam debata kita mungkin bodoh maila kita sian hadiri hota obat tukang ala hota tapi kita yang tahu siapa kita masing-masing. Tapi bisakah kita merasakan amang doa taminang ditiup debata tanganmu di alam mula jala ido no marga unang alani na dilele ni halak unang alani na tinugihon ni halak. Tetapi pertobatan yang paling indah adalah ketika aku merasa tanganku dituntun oleh Tuhan kembali kepada dirinya. Jalayok di siamang doho taminang alapok kuma hamu sahalak sian sada uta jala dua halak sian sada marga. Nah jelas dah harus sekuria. Ya, itu saya kira nggak sembarangan dibuat amang ungkapan itu. Ada makna teologis di situ yang sangat dalam. Kenapa satu dari kampung dan kemudian dua dari satu marga? Jaledo imana di si ibana do nama ngala pamang. Ikut garis bawah itu ibana do nama ngala. Jadi pertobatan yang paling indah itu adalah datang dari kesadaran sendiri. Jaledok mesti disi togi monok kudo kamu tusio. Jadi memang di situ benar-benar amang bahwa memang bukan peranan kita, tapi sungguh adalah peranan Tuhan, peranan iman yang ada dalam diri kita masing-masing. Khotbah yang saya sampaikan hari Minggu kemarin, kalau memang seseorang tidak berkenan memasuki hadirat salib itu sendiri, dia sendiri tidak akan bisa kembali diperbaharui. Sekalipun tanah liat itu ada di tangan Allah. Jadi memang mau satu pakilala untuk hinabalgani silangi manurusita
Tuhan ipe nak petul hali mana manopahita tong do piliti. Alai molo do kita masuk tu hadirion di silangi. Jadi ima nabadua hon kini ajakan untuk datang kepadanya, kemudian dia yang menjemput. Ayat 15 amang jalale honok kutuhamu akka parmahan. Kobar tulomoni rohaku. Jadi marpar pinotoan jalamar roha. Garis bawah kamu amang disitakas namar parbinotoan jalamar roha. Dan kumarapus. Semua ada aturannya, semua ada ketentuannya. Tidak boleh rupa ninin natudinna, gak bisa. Apalagi menyangkut hal-hal na menyangkut tuh harga diri ya bang. Jadi kamu ibarat di sini jalan lehonok kutuhamu akka parmangan kobar tulomoni rohaku. Jadi marpar binotoan jalamar roha nasida marmah kamu. Jamang doho taminang hita pekom marroha rohita marmahani ruason. Bolo tunggodang perupani akan ada berhubungan nak kini gimana tu poti parpadanani. Memang kom marroha rohita di zamanon dan boy maponis. Dan tidak bisa mutlak kita mengatakan bahwa yang kita temukan itu adalah sesuatu kesalahan yang harus kita matikan begitu saja. Tarlumubi taringotu akanau tatok tuhoni amang dohot tamina. Memang daksai dohonokku perlu do kita konsekuen, perlu do kita konsisten. Tarlumubi amang dohot taminang giap kahaputusan nau tatot tuhoni di tonga-tongani kuriai. Alai kong doi kototong kita marsiajar sianak kapardalanan ni kuriai. Ay memang di sido tong nagabe unok ni haparmahanoni. Jadi molo songonon keadaan di bangsohon ay molo tajaha buku pengantar taringot tu Yeremia. Kitab Yeremia ini adalah sebenarnya membahas 3 judul paling besar, yaitu adalah membahas perjanjian, membahas penghukuman, dan membahas pemulihan. Jadi memang takas do didoksi Yeremia tu nasida memang molo semu bahamuna sahat ma uhum ni debata tuhamuna. Alai sian perdalanan di bangsoi molo taida sian kronologis di Yeremia setong do mula-hula rohani debata mengampuni bahkan memulihkan janji covenant yang sudah diberikan Tuhan itu kepada mereka. Jalannya mang doho tamenang di hilala rohaku tarlumubihi tak kapar jamita matsayuni situtudo turupuk jamitaon alayu nang lupa kita menggarisbawahi beberapa kata kunci na adong disi unang gabe lipe na pinangido ni turpuki siap kita sifat orang otak tarlumubi na pasti turbukon linear tu hadirion ni evangelium na naeng jamita honota di partikian hari Minggu na negro. Jadi lalaroh aku ngadapot tabe unok na jala hubungan na tu evangelium si jamita honotai tu partikian Minggu na negro. Songni mamang naboy pasangaton nami sian turbuk jamita nang giat marguna manabaya kana arga naong pinasahannya kadongan talumubi penyaji na kini. Mana tema?